Iyanot judi jekke saporiyagune ejon, ei porjoton elaka Dewanpara, Dharmangkur Bihar, se jaganot ele tara salam guri jande, saporiyan ju ju gurinei te hoide iyanot amar ostad age, hoide Nagraj age, sitte dore tara iyanot hono hissu no goron di. Tara do je hobor pebak, tara jehetu sap doron, senekke tara do mane gondo anileyo hoi paron tara. Siyani. Dorande tara sitte salam guri jande ei muro bodol. Mui iyot degebar sangotte, dege no arongotte. Gatto iyan dore. Adekke je amar baire legi ei senotte. Te tomare dege no arongotte, iye sa durottun mui. Iyan olode durottun video guri degangotte de dore dore. Ei iyot ei gattottun bele jempai, ei gattottun olode sappo nilede. Ei gattottun sappo nilede bele de dorange. Ei se ekka ekka guri degangotte. He, tumi olode jara jara no doro, te ei gatto iyot, ei gacchot ene, buccho, ei gacchot ene, te gajo hulungo indi mobile ani borene senekke guri video guri pariba, ba siribo borene sindi sei pariba gede, senekke no dorele ai de. Ami dore olode hissu no gurin. Arokkan olode idu ene olode porjoton elaka sidu Dewanpara sidu ene olode arokkan nuo hoda sunnong de. Te siyan olode ei gaccho bisoye ai de, ei gaccho sombonde olode tomare olode aro da olode bistarito hiju hoda sunebo de. Te ei jagan tumi obossoi sebatte pariba. Ei jagan sebatte ele ei Dharmangkur Bono Biharo siduyo ei pariba. Sidu ele Buddho noi olode hina hoide dega obo, sidu Buddho no tomaro ekkan punyo sonchoy obo. Te pasapasi olode mui ekkan toma idu olode totto dim olode ei gaccho bisoye. Icche olode ei gaccho bisoye dabottun olode tara jehetu idu elakabasi purono purono bosoti, tara bistarito olode iyan ei bisoyan ekkena janebo. Eda ei gacchot asole hi ghotona ghotti, mane se bisoye ekkena sale ekkena share gurile gom obo. Te juju bekkunore, bigoto mui 7-8 bojor sanne obare se sekke mui Bangali ikkottun ei gacchun bechchong, bak bagi sobo satto gaj milinei ibe somotto bijilung. Sekke hiyongan utti? Sekke hiyongan utti, ekka ekka elode ai. Mane sekke siyong, nuo nuo siyong guri elode, nuo nuo hiyong elode sekke. Hiyong udotte. Te jekke siyen iye gurilung, de, Bangali jekke hai batte ecche ses gaccho ibe. Abatte ene jekke ene guri, iyot ekko hintu surung age. Se surungo jekke te sar mane ei gaccho puripunno age ni nei, gaccho habinei habi sebo de te. Mane degette siye surung ekko age. Jekke surungo sar siyot ekko mane sappo hala jamuro, mane dangor age bole. Mane jilan siri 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 guri bar gora. Ta digine otte mui ibere habi no parim. Ibe te hoi jatte ibe mor ostad. Mane se iye bore hoi jalo mane de. Sappore digine. Sappore digine. Otte ibe mor ostad, mui habi no parim. Mui tui more dor hale tiya no dit, mui tiya hiju loyong sakke. Ta more dor hale tui tiya no dit be. Mui to ibere mui habi no pare te iye gurilung, ar no habong ar sedan se gaccho. Ei seddur porjonto gaccho ejo age. Te jara durottun ebak tara judi bicche no jaro, bicche no ja tumi sei paribagi. Te judi iyo somoye judi te hajira dagi ekka ekka sei pariba tumi judi ei jinissan gaccho sebar sele surungo. Te accha, aro ekkan olode sunilungi ei dhoronor oneke mane se iyot olode je sappo age, mane je sappore degon, se sappo nahi mane nana babotte rup dhore, sedokken. Mane hono hinikkiri dege, siyan olode buji no pacche. Oneke hoito onno rongor ba olodi rongor guri degon, oneke hala, mane se type-or gurinei dikkon ekkan tara hodonni ai. Te siyan huddur asole sotto sei jinissan. Ba onek somoy dega jaide olode ba horgos ba onno prani rup dhoredi ai, bibinno, bibinno prani rup dhurinei te hoito manuchchune hotat gurinei degon. Ba siyani huddur asole, mane huddur sotto se iyani. Te siyan ole ami do iyanot hiyongot iji, bohut somoy bohut rokomor degon si iye gore. Iyoi guri sap degon sigon, dangor si sappo oi, somoye hala suk suk oi, somoye holoddi rong oi oi. Si sappore bigoto amar iya ei elakar manje, manuje bohut kisu dekkon si iye gun. Te Accha, iye, idu do duri adamo manuchchune do duri sob somoi than hinette, idu hiyongot ejon hinette tara degon idi ai. Hintu ebo do senekkiri bairettun ba idu do je bairettun harakkai enekkiri manuj no ejon. Jehetu idu olode porjoton elaka iye, aro porjoton bridge-ottun olode balok dur iyan adi eja pore. O, senotte do manuchchune hobor no pan, no ejon o, senekke bairettun do hono no degon ebo senekke. Na, bana dekkon, Bangal dekkon. Bangali dekkon, ne? Bangali dekkon de, oi si. Bana iye haba ecche de, gaccho haba ecche de, te sibe dekke do. Te bigoto ei siyen hintu ei rasta anot do chola fera gore sibe, rup dhorede sibe. Mane ei hiyongor area ase pase. Te sibe ole prai duri 6-7 atottun bej dangor obo, hala jamuro sappo ai. Ba senekke tui hono hono somoy sini kiri hono nije soge dekkong? Nije soge dekkong ole oi amar ei Asiginare dekkong mui nije soge. Sibe ole ekkore mane hala hono sinikke hala sap sinikke dekkene no de mui hintu ekkore ami soi sat jon dekke di. Hala suk suk si sappo ekkore aste jai di. Mane emon aste jai. Mane bohut sabe do digile jurut guri daba de, te hintu hono hissu no dorai. Sababik manuje jibabe adon, sababik babe sibe aste guri sappo jai di. Te hono hissu no dorai. Ta doge te judi mane bohut sabe do digile, manuj digile daba dun. Te hintu daba no de, aste guri jai udi. Ta doge te jai di. Ta doge te jai udi. Otoba khotiyo no gore te, si sappo. Mane ei jabot do sinikkeri idu elaka manuchunore jara dekkon je sinikke doreleyo ebo sinikke Na, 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 hoti no gore te. Se iye bo hoti no gore. To arekkan olode, idu olode, tumi jani idu mui ei tottoan je dongor, siyan jani tumi bastobe digibar sode oi, idu, Kothin Sibor Dan obode to. 13-14 olode Kothin Sibor Dan obode. 13-14 Kothin Sibor Danot ele male, mane hoito oneke siyan hoito digiyo parode, karon turi jehetu bej manuj ole hoito siyan ikkeyo mane dega hoito no diba tumi sinikke. Idu Dharmangkur Bono Biharot Dhyanpara porjoton elaka sidu obossoi tumi idu ei pariba de, ei pariba, ei gaccho iyot se pariba gi. Tobe sinikken sap ba onno hono hissu dile, mane tomar je sinikken hoti no obo, mane sinikken olode hoti no gori ai je, ta doribar olode hono bisoy noi. Te mui ei tottoan tomare dongotte olode, jehetu tumi idu bere bere sere idu e pariba, ta pore te tomar olode ekkan dhormiyo sthan, pobitro sthan, tomaro ekkan punno obo. Te idu olode bere sere idu se pariba di. Hiyongan tobe ekkena sigon di ai de, hiyongan sigon oleyo ba tomar punyoan do asole sigon noi de. Je kono iyet tumi olode punyoan monottun, ontorottun gurile, je kono iyet sigon hiyongot geleyo olode bek punyoan olode je ekkui mone gorong ai mui de. Te bap-bei ma-bon lok, tumi ei video bo sene olode sinikken harap montobbo sinikke hoito gora guri ekkena no guriba bilinei mui toma idu ajur gurinei hujuli gurim. Iyan olode mo jibonot olode bastob, mane idu ene ei je dada olode tara jidu idu puron bosoti, tara bistarito bekkani hobor pan, senotte olode ei bisoyan suninei toma idu ekkena mui ekkena mane prokash gurilunge ai de. Tumi hoito iyot oneke mor ei video bo digile tumi idu ei pariba, emon ki idu ele tomare homme, tomare hojoli gurim mi, tumi ontoto idu ele tomaro punyo obo, idu hiyongotte ontoto mane hiyong nirmanotte tumi olode di ek tenga ole idu dan guri pariba. Siyan ole upogar obo ai de. Te bekkune gom theba. Ar tumi 13-14 tarik olode, 13-14 tarik obossoi tumi Sibor Danot bekkune icchu idu punyo holabot ongshogrohon gocchogi. Te idu olode tumi oneke jara jani sroddha dan dibar so, jogajogo guri pariba. Rupali nombor bo di dim mui, Rupali nombor bo di dim. Idu olode ekko Buddho banadon. Te idu ekka ekko je hiyong, mane hiyong olode meramot guribatte je dorkar do de. Igun olode sigon gurinei tumi degor, hiyongano ekkore sigon. Te aro idu olode mui tomare ekkan degang, iyot olode onusthan oi, iyot olode, indi olode hiyongan. Te ei iyot je onusthan gora oi, ei onusthan gora oi de olode iyan manyo jaga de, hiyongo jaga noi. Te ei jagan hinibatte asole amar sinikken mane bor bor hoito oneke mo video maddhome jani tumi kiyo jani tenga puji sroddha dan dibar sode oi hiyongotte, sroddha dan di pariba de. Te ei jagan hini parle hiyongot ontoto mane onusthan ole male iyot gome dale guri pare para aide. Iyano jehetu manyo jaga, te iyot ekkena guri mane hiyongo jaga olode ekkena gurinei de. Iyano olode idu adammiyune olode dan gocchonne aide. Bad baki iyano loi pariba porendi, iyan porendi. Je ama jaga iyano bekkani de. Oh. Ode. Te sinikkiri jani tumi inikkiri mor video maddhome idu Bangladeshot ba Bangladesho baire jara jara mor ei video bo digiba, tumi jani sinikkiri sroddha dan dibar sode oi hiyongotte, idu olode hiyongan tomar ajibon punyoan olode ojebogoi, jehetu hiyong oye, hiyongan jedok bojor thebo, jedok bojor thebo, sedok bojor tomar hina hoide punyo sonsoy obo. Te sinikkiri jani punyo guribar sode oi ba mo video maddhome jani tumi sinikkiri tenga puji padibar sode oi, obossoi amar loi jogajog guri pariba. Ar mui ekko Rupali bonno number bo olode dim, siyodo jogajog guri pariba. Toi bekkune gom thakko, bekkunotte subo kamona. Sob somoi inikkiri nitto notun update dibar chesta gurim, ba ami je sohojogitamulok hamani gurir, siyani jate aro uttor uttor sribiddhi oi para, ami mujungini aro ittume aro gom gom gurinei ham guri pari para, iyan olode mui toma idu olode ashirbad sangor, tumi more ashirbad guri diba, ebong ki aro onnanno iyettun jate amar ei video ni maddhome jate amare bej bej gurinei sohojogita goron para, ba rogire jate ami ontoto, rogiyune jate ontoto bajon para, ami ontoto sigon sagon gurinei olode rogiunore jate seba guri pari para. To tumi jani amare sohojogita no gurile ami manjore upokar guri no paribong, hiyong ho ebong ki rogi ho, osohay manjore ami olode siyani nije no paribong. Bekkunottun tumi jani sohojogita gurile aja gorong bekkani paribong. Bekkune gom thakko. Juju.